Beca beci maincé gestrikor dabaire bosóra bosóri hát asé de asé. Tuñí zodi gestrikor dabai bout deri ófan hát asó de óile, aijjalóta gestrikor daba hána stop gorá foribó. Kiyólla en hoilé, gestrikor dabaire bosóra bosóri hát tákile gar mazé dhoóñr dhoóñr biyaram ókkol ó. Héçe bútore ek nombor, gestrikor dabar zoriya feçor mazé hánare sóiyi gorí hózom goríbolla bóli ziín esid neilé híin homi zagói. Homi zailé tuáñrttú megnisiyam hoó de híba gar mazé homi zaibói. Íba homi zonor zoriya tuáñr gar mazé undur uçíbo, sina duddu faibó, hoilla duddu faibó, héndilla hálot ókkol óibo. Arekkán, vitamin B12 hoó de íbayó gar mazé homi zagói. Vitamin B12 homi zailé goi tuáñr demak, tuáñr gar mazé siyon siyon rok asé de híin komzur ói zaibói. Arekkán ki biyaram ó hoilé, gestrikor dabaire bout deri ófan bosóra bosóri hát tákile osteoporosis hoó de añddi komzur ói zagói aste aste. Kiyólla en hoilé, gestrikor dabai hónor zoriya kelsiyam hoó de híin gar mazé borabor no fa. Tin nombor, tuáñr kidni aste aste hóraf ói zaibói. Sair nombor, feçor mazé dhoilla uçailla biyaram ókkol óibo. Kiyólla en hoilé, añára hána hái de héçe bout dhoilla fukzuk ókkol táke. Fukzuk híinore feçor mazé ziín esid neilé híine mari féle. Mogor gestrikor dabai bosóra bosóri hát tákile esid homi zailé goi hánar mazé ziín fukzuk tákibo híinore mari félai no faribó. Mari félai no farile híin feçottú añtir mazé zai aró añtir mazé dhoilla uçailla biyaram ókkol aníbo. Fañs nombor, tuáñrttú uzon bari zaibói goi, insulin resistant óibo. Insulin resistant óile miça biyaram óit fare. Hétolla aijjalóta gestrikor dabai zodi bout lamba ófan bosóra bosóri hát asó de óile, gestrikor dabai hána stop gorí, gestrikore dabai no háiyaré yó gom gorí fare de torika híba ektiyar gorá foribó. Híbar babote vidiyo uggúa banai giyé de asé, híba tuwai aró cúndor gorí fúniba, fúnile gestrikor dabai ar há no foribó, no háiyaré yó gestrikore gom gorí fariba. Ar gestrikor dabai hónor zoriya biyaram ziín óibo, híinottú yó basi fariba.